Kumusta kamo mga tugang? Lugod maugma kamo, matiwasay dangan masiraman panira. Sa edisyon na inikan sa tuyang programa, padagos na bayang isihon ang mga daing kabaing, mga unique na eksperyensya sa paggamit kan sa tuyang dila. Kung kaya daing na pagparapahaluyon, madya na, magbikol kita. An marhay nagibuhon magbikol kita nagbabago man ang gabos. Ako si Vic Nierva. Siring sa nakatuudan, madya ng urog tapang apresyaron ang Bicol bilang tataramon. Kan nakaaging episode, pinag-urulayan ta ang nagkapirang karakter kan Bicol sa pagpahayag nin panahon. Arog baga kan mga tanog na nu, sa kasu, na ginagamit ta sa mga kataga na arog kan suarin, dangan nuarin. Nagtapos kita sa sarong imbitasyon na hanapon tananggad ang siring ng mga tataramon sa satuyang komunidad. Yan, sa episode na ini, madyan ang maugmatang tukaron ang sarupang karakter kan Bicol sa pagpahayag. Si iripuntaan sa tuyang lingwahe sa gawi kaining pag-uruotro nin mga kataga. Ano ang mga halimbawa kaini? Uya, tukaw-tukaw, gayon-gayon, aki-aki, salog-salog, bari-bari, duot-duot, sa kaiba pa. Taano ta kaipuhan ta ining tukaron? Kawasa exciting. Mayong sasarong simbag nagiging komplikado alagad maugma ang tataramon. O, tukaw-tukaw. Sarong panhiro o verb, ano ang hatod kan pag-utro? Minataoy inini, ideya nin pagiging temporaryo na ang pagtukaw ngunyan sana at yan, iba ng aksyon. Pwede man na daituyo, pwede man na daikumpleto. Pareho ini kan lakaw-lakaw, duyan-duyan, kakan-kakan, kadakul kaiyan. Kung ang gamit siring kan gayon-gayon na sarong panmidbido adjective, minatao ininin doon, gayon-gayon muna ngaya. Pareho ini kan bata-bata na hamot-hamot, risa-risa, hamis-hamis, dangan iba pa. Kung arog man kan aki-aki na pangaran o noun, nagpapahiling ininin pagiging salit. O pwede nga ning daisinda totoo, garo kawatan sana. Isipon taan mga bote-bote, tasa-tasa, salog-salog, sapa-sapa, tao-tao, bado-bado, sa kaiba pa. Kung ang pag-uruotro, ginigibo sa mga panbidbido adjectives, alagad siring sa bari-bari, bako daw na ini nagpapahilingin pag-uruotro kan mga pangyayari. Arog kan buka-buka, hulog-hulog, gadan-gadan, balik-balik, tirig-tirig, dangan, iba pa. Pirapasan na iyan. Dakul pang masurunod, alagad tandaan taman na mas exciting ang temang ini, huli ta sa kadakul na pagkakataon, minsan ang pag-uruotro pwedeng kadakul nin buot sabihon. Halimbawa, ang turog-turog pwedeng hararumon ang turog, alagad pwede man na bakong hararum, pwede man na pauruotro, pwede man na ano pa daw. Sarong patanid, tinutukwartaan mga pag-uruotrong ininin mga kataga bilang pagladawan o deskripsyon kan sa tuyang paggamit. Bako pa ining paglatag nin mga panundon sa gramatika o lengguwahe, sa halipot na tataramon, enjoy tangunaan mga magagayo na aspekto kan sa tuyang inang dila. Sige daw, magapot-hapot kita. Pag-urulayan ta, kaibahan an sa tuyang mga pag-iriba, kung paano ginagamit ang pag-uruotro ning tataramon sa satuyang rehiyon. Sa indong komunidad, padagos tapang tukaron iyan sa masunod na mga episode kaining programa. Yan, ang mga tematang ini mababasa nindo sa mga saysay sa mga artikulong yaon sa satuyang website ang www.magbicolkita.com, urug tapang pararumon ang pagkasabot kan satuyang tataramon sa paagi nin padagos na pagbasa nin mga Bicol na babasahon. Ako si Vic Nierva. Ipadagos ta ining urulay tang ini sa masunod sa mas exciting ng mga kabtang kan sa tuyang programa. Maghirilingan kita next week siring sa pirmikong alok sa Indo, madena, magbikol-bikol, bako, magbikol kita. An marhay nagibuhon